Hola chicos, bienvenidos a mi canal. Estoy aquí comiendo pizza. Y bueno, pues estoy comiendo pizza y ahora esto quiero decir a quien quiero. Pero si digo a quien quiero, no sé. Miren, Axel pues ya no lo quiero tanto. Que se llama Axel, no lo quiero tanto, ya no lo quiero. Porque, bueno, yo lo sigo queriendo. Bueno, sí lo sigo queriendo, pero no sigo queriendo tanto. Y Michelle, contéstame porque ya no vas a la escuela. Te quiero pasar la tarea, pues. Bueno, ya al principio. Es que miren, yo quiero decir la verdad quién quiero. No sé, pero... Ay, es muy confuso. Porque yo quiero un niño. Ay, como si fuera niña. Así como no. Va a ser niño. No sé, chicos, no sé. Vale, quiero a un niño. Mi verdad verdadera. Quiero a Jonathan. Espérate. No. Quiero a Ads. ¿Qué me estás haciendo de comer? Y platillo favorito. a Jonathan. La verdad, sí quiero a Jonathan. Sí lo quiero mucho. Como amigo, como compadre, como hermano. Pero esta vez sí me enamoré de él. Me enamoré de él. Ah, y el punto que un día, pues Jonathan se me está haciendo... No me digas nada de la escuela. Ay, bueno, comenzando el programa. Voy a hacer 24 horas comiendo pizza. Aquí tengo Deliver, si está y mi pizza está aquí preparadita. No, se volteó. Espera. Para mí que lo estoy viviendo, una pesadilla. Sabe deliciosa, la verdad, sabe muy deliciosa. Chicos, también de este video, gracias por todos sus comentarios. Quiero llegar a 12,000 a 100 likes. Por favor, déjenme sus comentarios. Los quiero mucho, a Michelle, a Jonathan, a Frida, a todos los que me están viendo. Los amo con mucho corazón. Les mando muchos besitos y muchos abrazos. Nos vemos al lunes. Nos vemos, chicos, nos vemos.